Qanorooq, god aften. Nuummi suliffissuaq. Una siullermeerluni ukiut 30 matuma siorna aallakaatinneqarpoq. Ullumi aallartippoq. Ingerlatsivissuaq nunatik ullumi nutaamik direktøreertaarpoq. Taamanimiit pissutsit allanngorsimaqaat. 12, 13, 14 kilo missaani nammallugit assiliisarput ilaanni kisimiikkaangatta. Tassa Qanorooq isikkua allanngorarnikuuvoq. Eqqaamaniarpara kulissiliortitsillaratta Danmarks Radio sulisui maanngartillugit. Qanorooq septembarip ulluisa aallaqqaataani 1989-imi siullermeerluni Inuugujoq misiliutitut aallakaatinneqaqqaarpoq. Ukiut 30 matuma siorna kalaallisut TV-kkut nutaarsiassaqartitsisalernissaq tusagassiornerup iluani pingaartinneqarsimavoq. Radioaviseqarpoq aamma taanna pinngitsoorsinnaanngilarput. Kisianni aamma saniatigut una TV piginnaasaqarami pisut soorlu uppernarsarlugillusooq takusinnaallutigit isigisinnaallutigit nipaata saniatigut, kimittugami taavalu isumaqarpunga kikkulluunniit inuiaqatigiit taanna pisariaqartikkaat inuiaat ilaa nutaarsiassat, malinnaassalluni inuiaqatigiinni susoqarpa aamma suni pilersaartoqarpa. Maliinannguaq Markussen Mølgaard Qanorooq aallarteqqaarmat saqqummiisartuuvoq. Ullumikkullu KNR Radioani sulilluni. Qanoroorlu qaammat ataasiunngitsorluunniit pilersaarusiorneqareerluni misiliummik aallartinneqarpoq. Taamanikkullu KNR TV-mi Qanoroop aallakaatitsivissaa ulapputigineqarsimaqaaq. Allaffinnguaq annikitsunnguaq mikisunnguuvoq pukkillunilu eqqaamara teknikeri ajornartorsiutigisorujussuugaa qullilersornissaa ilaa pukkippallaaqimmat. Taava, eqqarsarpugut qanoq misissorparput TV-avis qanoq ittarnersoq qalipaallu suna tulluarnerunersoq tunuliaqutaralugu. Taava tassa tungujortoq qaamasoq toqqarparput. Tassa tungujortoq qaamasumik qalipanneqarpoq. Taavalu, KNR ilisarnaataa tunuanut inissinneqarlutik. Nerrivinnguaq inissipparput. Imaqanngippallaaqimmat naasuuteqarpugut arlaannik, naasunnguaq tassunga inissikkatsigu. Tassa. Piareerpoq. Qanorooq 1989-imi septembarip qaammataani aallakaatinneqaqqaarmat misiliutaannartut aallakaatinneqarpoq. Taannalu Qanoroommi aallarnisaaqataasimasup Niels Pavia Lyngep ima oqaluttuaraa. Qaammat ilivitsoq septembarimi weekend ilanngullugit. Sapaatip akunneri sisamat nutaarsiassanik Qanorooq aallakaatitsisarniarluta aalajangerpugut. Taavalu tassa septembarip naallugu Qanorooq aallakaatinneqarpoq. Taavalu qaammat naammat unilluta. Qanorooq aallakaatitsiunnaarmat. TV-mi nutaarsiassat misiliutigaagut. Qaammallu naallugu taamaaliorpugut. Pisoqarpoq. Ullut marluugunarput qaangiuttut. Junnuk, Jonathan Motzfeldt taamani Naalakkersuisuni siulittaasuulluni sianertitsivoq. Taanna nutaarsiassaqartitsineq TV-mi Qanorooq akeqarami. Taava missingersuusiortitaavugut arlaliulluta. Missingersuisoqarporlu. Missingersuisoqareermat Qanoroorlu ukiup affaa uninngareersoq politikkikkut aalajangiisoqarpoq. Inatsisartut 1990-imut aningaasaliissutissaminnik tassa inatsisilioramik taanna nassiussarput qinnuteqaat missingersuusiorput affaa akuerivaat. Nå. Pakatsipajukkaluarluta isumaqatigiippugut, nå, aallartinngikkutta ingerlariaqqinnavianngilagut. Taava tassa piareersarluta aallartippugut. Taava tassa 1990-imi upernaakkut aprilimi aallartilluni. Qanorooq aallartippoq. Taamanilu tassa taamanilu ingerlalluni. Inuugujoq tallimanngornermi januaarip 18-ianni 1991. Qanoruumi qulequttat makkuupput. Qanorooq ullumi tallimanngornermi januaarip ulluisa sisamaanni. Siullermik ukiortaami tamassi pilluaritsi. Qanorooq tallimanngornermi decembarip ulluisa 21-anni. Tamakkuupput ilaatigut ilanngussassavut tallimanngornermi Qanorooq. Uku kiinat Qanoruumi saqqummiisartut saqqummersinnaanngillat assiliiviup tunuani sulisoqanngippat. Qanorooq ukiut 30 matuma siorna aallakaatinneqartalermat teknikkikkut suliaqartartut uku teknikkikkut atortut atortorissaarutigisimaavaat. Assiliivik tigummiinnarlugu stativimiitinnagu ila 7 kilo missaani batteriarujussuarlu tunuani. Taava saniatigut kisimiikkaanni boremaskina. Aamma taanna 7-8 kilo missaani. Ila taava 12, 13, 14 kilo missaani nammallugu assiliisarpugut ilaanni kisimiikkaanni. Kisianni qujanartumik nipilerusoqartoqartarpoq taamanikkut. Johannes Bruun Madsen KNR-imi katillugit ukiut 32 teknikeritut sulivoq. Maannalu KNR-ip toqqorsiviani sulilluni. Ukiut 30 matuma siorna pissutsit qanoq issimaneranut ima eqqaamasani oqaluttuarai. Taava Issittumut soorlu ukiaq immiussissimagaangatta iserutta soorunami ilaanni isuatatsissooq ilua elektronikkia taava unittoorluni. Taanna unamminartaqaaq assut. Boremaskina utaqqilaalaarlugu ima panernissaa utaqqeqqaalaariarlugu taava. Tassa ajorpoq ilaannikkut. Taava nillatseriarlugu boremaskinaamut allamut taava iluatsittarparput taama. Sisamanngornermi Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Sunaluunniit siullermik misilinniaraanni pissanganartarpoq. Suliallit isumasioqatigeeqqammerput pissarsiffiulluartumik. Pissangaqaanga aatsaavissuarmi aamma toqqaannartumik taamatut. Nunaqqatikkasaallugit taava oqaluttussaagama annilaangallungalu pissangallungalu kukkussasoralunga massakkutut TV qiviaannarlugu atuarsinnaannginnatta atuagaq ila pappilissat qiviartaqattaarlugit. Taava eqqaamavara alanngaarniarsarisut pilupilussuullugit sungiusarlunga assut. Kukkorusunnanga tassa naammassigatta sunaana taama naa eqqissiallannartigisoq. Ajortoqarpallaarani. Saqqummiisussarli kisimi pissangasimanngilaq. Soorunami pissanganngitsuunngilagut. Aamma toqqaannartumik aallakaatitsisaratta taamanikkut. Ilaannikkut immiunneqartaraluarpoq. Piffissap suunera pissutigalugu aammalu suliassat suuneri apeqqutaatillugit. Kisianni aallakaatitseqqaarneq taanna soorunami tamatta sulisut pissangatigeqaarput taamanikkut. Nathan Biilmann KNR-imi katillugit ukiuni 52-ini sulivoq. Taassuma oqaatigaa isiginnaartartut pissangaqataasimasut maluginiarsimallugu. Aamma isumaqarpunga isiginnaartut pissangasimassaqisut taamanikkut nutaarsiassanik nunatsinneersunik takusaleramik. TV-kkummi nutaarsiassiisoqartalermat ulluinnarni nunatsinni pisut takuneqartalerput. Nuannarineqaqaaq soorlu suna ammarneqartutut ittoq, inuit alutorsarput, aamma soorlu eqiallattoqartoq inuiaqatigiit akornanni ullumiummat pisimasut takusinnaanngorlugit sineriak tamakkerlugu. Qanoruumi qulequttat makkuupput. Utoqqalinersiutillit akileraaruserneqartarneri eqqarsaatigineqaqqittariaqalersut. Sorsunnermi ullumi pisuni kingullernik eqikkaassaagut. GF-imut uiluinnik tulaasisoqartalissasoq. Arabiamiut Saddam Husseinimik illersuisut ilanngutassiiffigissavagut. TV-kkut ulluni kingullerni takusartakkagut takusassiarissavagut. Timmisartuni billetsit akii isumannaallisaanerlu sammineqassapput pisarnitsitut. Qanoruumi aallarneeqataasoq ullumikkullu KNR TV-mi pilersaarusiortutut sulisoq Niels Pavia Lynge aperaara sooq Qanorooq taama atserneqarsimanersoq. Eqqaamaneqassagunarsivoq qanga raatiumi suleqatikarput Ulloriannguaq Christiansen. Taamani tassa nutaarsiassaqartitsineq TV-mi eqqartorneqalermat aamma tusarsimavaa. Taava eqqaamaniarpara raatiusi toqqaminngaanniit pikunga helikopteri eqqussisarfiani, taava pikunga nooreersuugatta. Iserpoq. Aggerpoq, oqarpoq. Aa, tusarpara TV-mi nutaarsiassanik aallartitsilerlusi. Ateqartariaqarpoq, kalaallisut atsissavarsi, ateqassaaq Qanorooq. Okay. Taava Qanoruumi atserparput. Qanorooq septembarip qaammataani 1989-imi misiliutaareerluni oktobarip aallaqqaataani unippoq. Taamanikkullu politikkikkut oqaluuserineqareerluni aningaasaliiffigineqarpoq. Qanoruumilu inuttat atortussallu piareersarlutik aallartipput. 1990-imilu aprilip qaammataa naalersoq Qanorooq aallartivinneqarmat suli ulloq manna tikillugu ingerlavoq. Aallakaatitseriaaseq taannaavoq suli. Imatut aaqqissuunneqarnera isumaqarpunga suli taannaasoq. Kisianni soorunami nutaarsiassat allanngoragaluarput. Kisianni suleriaaseq atortullu pissutigalugu ullumikkut periarfissat amerlaneroqaat aamma sukkanerujussuarmik suliarineqarsinnaapput. Suujaassuseq pillugu assigiinngissitsinermut akerliulluni ingerlaaqatigiinnassaq pillugu aamma nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qanorooq aallakaatinneqartarneraniilli isiginnaartartuusugut akunnerpassuarnik nutaarsiassiiffigineqarnikuuvugut. Qanorooq ukiut tallimat matuma siorna aassaanerani ulluinnarni ullut tamaasa aallakaatitsisalerpoq. Naak siornatigut ullut tamakkiallugit aallakaatitsisoqartanngikkaluartoq. Qanoruumi ukiut kingulliit 30 TV-kkut aallakaatitsinerit amerlassusaat missingersussagutsigit Qanorooq 6300-unit ikinnerunngitsunit aallakaatinneqarpoq. 7000 amerlanngillat kisianni soorunami aningaasaliissutitigut sinaakkutigiluanik taakkua suliaammata. Taakku taamaatsillugit allanngortikkuminaappasippoq. Inuugujoq, immikkut ittumik Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Immikkut ittumik Qanorooq Nuugaatsiami tassaarsuaqarneranik imalik isiginnaarluarisi. Nalunaaqutaq arfineq-marlunut nalinginnaasumik Qanorooqartitsissaagut, tassalu immikkut Qanorooq. Qanorooq ulluinnarni unnukkut arfineq-marlunut nalinginnaasumik ullumikkut aallakaatinneqartarpoq. Tre, to, en, go. Taamaattorli immikkut nunatsinni pisoqartillugu Qanorooq immikkut aallakaatinneqartarluni. Tamannalu isiginnaartartorpassuarnik malinnaaffigineqartartoq ukiorpassuarni tusagassiortup Noah Mølgaardip oqaluttuaraa. Qularnanngilaq inuppassuit isiginnaartarput naalakkersuisut uppasitaalernersut imaluunniit kikkunuku naalakkersuisuni ilaasortassatut toqqagaasut. Imaluunniit kikkunukua naalakkersuisooqatigiinniarlutik atsioqatigiilersut, ilaatigut atsioqatigiinnissamut minutsit tallimaannanngortut ilaatigut aatsaat isertinneqartarpugut tusagassiortunik katersortitsisoqassatillugu. Taamaattumik immikkut ittumik Qanorooq toqqaannartillugu. Taanna qularnanngilaq nupperujussuarmik malinnaaffigineqartarpoq. Qanoruumi pinngitsoorneqarsinnaanngitsut tassaapput tusagassiortut. Ukiunili 30-ni Qanoruup ingerlaannaq tusagassiornermut immikkoortortami pisortamut Naja Paulsenimut nalilertikkakku ima akivoq. Imatorsuaq allannguuteqanngilaq, imatut nutaaliortorujussuunngilaq. Nutaaliornerusinnaavoq aamma eqqarsaatigineqarsinnaavoq Qanorooq kikkunnuna isiginnaartaraat. Ila. Inuusuttut aperigaanni inuusunnerusut isiginnaartarnera annikippoq, ila unammillertorpassuaqarpoq ullumikkut. Allamut nooriaannaavugut, tuluttut, qallunaatut, ila isiginnaagassanik allanik pilersuisunik takussallutik. Taamaattumik tamakkua eqqarsaatigisariaqarput. Qanorooq kajuminnartuussappat, inuttaqassuseq taavalu aamma soqutiginassusaa imarisamigut aningaasanillu, aningaasaqarnerullu iluanut periarfissiinera taakkua isiginiartariaqarput. Naja Paulsen ukiuni 12-inni Ilisimatusarfimmi tusagassiornermut immikkoortortami pisortaasoq isumaqarpoq Qanoruup tusagassiornerup tungaatigut ineriartornera killeqartoq. Oqallisigineqarsinnaavoq, ineriartornerusinnaavoq, soorlu oqarnittut aningaasaqarnerusuuppat, sulisut amerlanerusuuppata. Soorlu isiginnaartut eqqarsaatigineq ajorpaat assersuutigiinnarlugu Danmarks Radiop TV-avisiani sulisorpassuit atorneqartut maanga naleqqiullugit amerlanerujussuummata. Taavalu aamma maani angalaneq akisoorujussuulluni sinerissamiinnerlu ataatsimut isigalugu periarfissalunnerujussuupput, Nuummiiginnarnerujussuuvoq Qanorooq, ila. Sinerissami pisunik takutitsinerusuuguni taavalu eqaannerusumik suleriaaseqarluni periarfissinneqartuuguni alutornarsinnaarujussuuvoq. Tusagassiutinut nalunaarutit eqqarsaatiginngikkaluarlugit nammineq ujartuisinnaanissaq tusagassiutit allat assigalugit aamma Qanoruup tamanna amigaatigigaa Noah Mølgaardip oqaatigaa. Ineriartorpoq kisianni suli aamma pitsanngoriarfissamut inissaqarluni. Soorlu ila tusagassiat amerlasuut tassaapput pereersunik oqaluttuareqqiinerit. Pisussatut allanngortitseqataasinnaasumik aalajangertoqassatillugu isummanik allanngortitseqataasinnaasunik pisussat sioqqullugit qaqileraluni taanna tusagassiorsinnaaneq nunatsinni tusagassiuutitigut tamani aamma amigaatigineqartoq aamma taanna Qanoruup amigaatigivaa. TV-kkut nutaarsiassaqartitsivimmi Qanoruumi aaqqissuisoq Arnaq Nielsen isumaqarpoq ukiuni kingullerni Qanorooq ineriartortoq. Isumaqarpunga Qanoruumi pitsaanerujuaannarsinnaasugut kisianni aamma ukiut kingulliit ineriartortitsingaatsiarnikuusugut. Ingasappoq uani TV-liorneq nutaaliaanerusoq moderne TV-fortælling qallunaatut taama taasarpaat, soorlu assit, nipit, allallu atorluarneratigut Skype-ikkut allakkut. Sukkanerulaamik killuisarneq, immaqa siornatigut imaannerunikuugaluartoq, speakerujussuaq, tassa oqaluttorujussuaq tusagassiortoq. Taavalu apersugat akitillugu sivisoorujussuaq uummaarippallaanngitsumik. Massakkut isumaqarpunga sukkanerusumik assitatigut nipitatigullu pinnguarnerusumik Qanoruumi ukiuni kingullerni ingammik ineriartortitsinikuusugut. Tusagassiornerup silarsuaani Qanorooq pingaarutilimmik inissisimavoq. Taamatullu aamma Ilisimatusarfimmi tusagassiornermut immikkoortortaqarfimmut attuumassuteqarluni. Attuumassuteqartorujussuuvoq, ilinniartorisatta sungiusaamik sulileraangamik praktikkerfigisarpaat. Taava aamma suleqatigiittarpugut pisariaqarfiatigut pingaartumik ilinniartoqarnermi. Ilisimatusarfimmi tusagassiornermut immikkoortortamut kisimi pingaaruteqanngilaq. Aammami inuiaqatigiit kalaallinut pingaaruteqartoq nutaarsiassaqartitsivimmi pisortap Mikkel Bjarnø Lundip ima oqaatigaa. Qanorooq er også et samlingspunkt i det grønlandske samfund. Qanorooq inuiaqatigiinnut kalaallinut kateriffiusarpoq. Innuttaasunummi kisiatut ippoq. Tassani susoqarnersoq aammalu nutaarsiassat kingulliit suunersut paasineqartaramik. Qanoruumut aallarneeqataasimasumut uteriarta. Qanoruumi aallartittarnera ukiut ingerlanerini allanngorarpoq. Siullerlu Niels Pavia Lyngip ima oqaluttuaraa. Qanoruup ilisarnaataa siulleq angallat siku akornanni ingerlasoq taavalu puisi imaattoq. Aamma nuisoq anersaartoq. Tassa uanga taqqavaniillunga assilinikuusara. Kisianni taava ukua animationit assigiinngitsut pisinnaaleriarmata, tassa aamma ilisarnaat allanngoriartorpoq. Kaavittuliortuni alutornarsakkanik ullutsinnut tassa naleqqussaajuartuartoqarnikuuvoq. Taannalu aamma malunnaataaginnarpoq tassa malinnaasoqarnerani. Niels Paviap tusagassiortut inuusuttut Qanoruumi sulilertartut nuannaarutigai. Tusagassiortut qujanartumik kalaallisut oqaasillit. Amerliartorami inuusuttorsuit ingammik ukiut kingulliit naammassisartut, assut qujarunnartarput nuannertarlutillu ilai Qanoruumut atorfinittarmata. Taamaasillugu aamma ineriartorneq ingerlajuartariaqarami ila nutaanik takkutoqartuartariaqarami. Tassami. Sunaluunniit nutarsartuagaq nutaanik sulisunik sakkunik pisariaqartitsiuaannarmat. TV-kkut nutaarsiassaqartitsivik Qanorooq ullumikkut siullermeersumik aallakaatitsivoq qaammallu ataaseq ullut tamaasa aallakaatitsissalluni. Ukiut 30 matuma siorna Qanoruumi saqqummiisup tunngavileeqataasullu Qanoruup ullumikkut inissisimaffia ima oqaluttuaraa. Assa ineriartorsimanera nuanneq. Studiarujorujussuaq soorlu slottimiilluni. Nuanneqaaq kusanaq aamma tulluusimaarnaq ima taamatut tunngavileeqataasimalluni maannakkut ineriartorsimanera isigalugu sulilu ingerlanera isigalugu assorsuaq nuannerpoq aamma kissaatiginaqaaq siunissami suli ineriartortuarumaartoq.